Okay. Good morning, good morning, Pilipinas. May akon eang kunta nga ipaabot sa mga tawo ngara nga kamayad-mayad gid maobra it istorya, maobra it senaryo, bisan ikaw do tinapakan, ikaw do inobrahan it saea, kaya ka pa nanang baliktaron ag baliskaron na pa ro mga nagkatabo. Palabason na ba nga imaw ro tama, ikaw ro saea. Ngani, kun di ka magtigil sa imong ginainobra ngara, ipaguwa ko ro kamatuoran. Abo pa tang kamatuoran da akon nga isawalat kun di ka magtino, di ka magpormal. Hambae ko kimo agi. Lalo-lalo na nakikisawsaw man. Sa mga nagasawsaw. Kabay pa nga tama kamo. Tama kamo sa inyong ginainobra. Sayod ninyo man, sayod nyo. Simula't sapul. Sayod nyo, ro inyo ro nagsaea, ro nag-obra't saea. Basi gusto nyo, isiwalat ko pa kung sin-o ro eaki. Basi gusto nyo, masayran pa gid it bilog nga Pilipinas, bilog nga kalibutan. Kung sin-o ro eaki nga una, sin-o ro pangaywa, sin-o ro pangatlo, sin-o ro pangapat. Kaya, hara, ginaano ko eang, dahil masakit man sa buot, nga sige, sige gihapon imaw it pilinos, abo ong nadadaeahig. Ginadamay naeon do mga tawo nga nagbulig, mga nagabulig kana, nagabulig, nagasuporta sa anang mga unga. Una pirmi sa anang mga unga, nagasuporta, pinansyal, spiritual, tanan-tanan eon, una, nagasuporta kana, nagabulig anytime. Madaeaganan anytime. Una, gasuporta. Dapat ngani pasaeamatan mo ro tawo ngaron, mga tawo ngaron nga nagabulig haman siin ka kung mga time nga wa ka. Eon ang ginhambae kimo. Sumakaron gaguwa pa nga kami pa ro maeain. Ikaw ro tama, ikaw ro mayad, ikaw ro malimpyo. Pero kamatuoran, kimo tanan nag-umpisa. Ikaw tanan nag-obra. Haman, nag-abot kita sa makaraya. Ngani, naghinyo na ako kimo nga tama eon. Pero matig-a ka't ueo. Ginapanindigan mo ro im pagkatanga. Ing katangahan, ginapanindigan mo. Bisan sin-o man naghambae, bastos ka. Isipa, may mga unga ka. Puro bayi pa ron. Ing ginapinos, kabastusan. Sin-o tamaan karon? Ing mga unga. Ginapakahuy-an mo ring mga unga. Gina-advisean ka pa sing unga. Pero nungka ka nagapati sing mga unga. Ano kang klase? Tawo ka pa baga? Grabe ka. Basi kung gusto mo, isiwalat ko ro unang eaki nga hadakpan ka. Unga pa kimo ro nagdakop. Ing unga pa ro nakasayod. Basi kung nalipat ka karon. Basi halipat ka sing inobra ngaron. Ing unga pa ro nakadakop kimo. Ha? Ngani kamo man nga nakikisawsaw, kunta advisean nyo it mayad-ayad nga makatagumpaaw man sa anang mga ginainubrang saea. Kamo pa ro nagasawsaw, ginapalala nyo pa ro sitwasyon. Abi nyo kamo ro tama. May mga aeam kamo, mga dungganon kamong tawo, pero ginapairal nyo ro inyong pagkadungganon nga wa sa lugar. Abi nyo, iya eon kinyo tanan. Pero uwa ninyo iya ginabutang. May agam kamo, uwa kamo iya. Duyon ro saea kinyo. Abangan nyo ro part 2, part 3, part 4, part 5.